Oke, bersama Abah Tahir kembali, angkat kupon sayang Manyoko. Kita lanjut, Pandai mairi si tali cinta Kamadeli jode buakan Sajaknya putui cinta nan lamo Kamano kasih kade pahawika Kurang piladan ngembali sandua Sandua di Bali rang mudo-mudo Allah dikuncang buahnya di karo Apa angko ini nanti bo kita kagawa harilah akai di balai tangga cari angkonyo 72 di tangan saya Allah malenggang nan rampiang pinggang ate bawanyo angkonyo balubang kini salapan berjalan surang iyo salapan tolong dipandang alum ado bakunyo Allah baca singo jong aja bandanyo dalam iyo bakambui tapi nang mudonyo cari angkonyo 76 kaleng digoyang hey! Bacam
Orang apa ladang? Ada orang? Oh, sabalasiko giro Wan tak tahu dulu lah bang, bujua ranger awak koko jeli orangnya. Baik, terima kasih Abah Tahe. Oke, pacatan lu kita sabanta ko 80 yo 80 aji. Ada yang lain? Ada yang lain? Cuma satu saja 80, 67, 55 lah halun 55 lah halun atulah duduk ada terlampau tak suruh apa na terlampau hebat benar lo lah alun lah pak teki namo ke baru deh alun lah. Oke, kita lanjut lagi hangkan kupu yang gimana dia sayang Buki bunian panjang 7 dan lipe panjang 5 bukan tak naman sakana tumbuh kumita suku manarimo da kumita suku manarimo nang disambuang ako nang datang batanang sana membilang alah masa nasirang padang gulai paku jogulai tunjang ampe pula anggonya sayang ampe puluh dalam bilangan alah rusuh naik di Jambi meluap si batang hari 16 tolonglah diisi 16 angka yang dicari belum ada kawan kemari disambung apa pula menanti Halimah nane jatuh pingsan tadi malam lewat kuburan 59 nangku di tandokan 59 aduh orang masuk silakan maju nih 59 silakan maju uni sayang aku sebenarnya pacatan lu ayo nak untung ndak ada nang muih ndak ada puluh nanti lewat yang lain bah kabah sing ada lawan hadong. Oke, sebentar kok 59 80 67 32 dan 6 balik akur uni sayang. Terima kasih, thank you.